Jomdar para Ini mungkin. ani mungkai pusporani Obahai hal ba obahai lama rong nudugui nung bahai matong tapi bahai seruk balok obahai. oh lama rong no nahar kahangga man nasi majita iko mai bori mangha oh lama rong iko tagu di paling kaje kya iko tagu kuno sorkar payo je klaimani kun se klaje kya tagu Besirok kan obahai. Balokha iko bele 5 bosor kana mane ajar ta ke jeklai thangbai ma to poi to kha गाव से इको रिपेयरिंग रुपुरुं खाइजे गया जों यांगति रगो जे कुनो बाजार फुजार थाना के इको लामा गाड़ी रो खानो नेनांखि जखमा थांगो थिंमते का थांमाया कष्ट खाये इंगाkai rugi rok tranani ba obahai school rok thanani serai rok thang pai khaine ne ka bo bahai rok iko omti khina harpek terpek bas hoi phalai jawo iko oro ni school ni serai rok bo tini yang ni serai rok to basona nangya yang ni serai rok basona nang to bono amane bade sakham ba sori hamye rok thangnani hingakai obahai rok lama tei ba obahai rok gari rok talang jaga ba dambari jago rang rok obahai rok to tong ta iko rang rok ko jakta rang bisina jago ta lama hamya ba lama ne bade tatam tam jungjal tong no el karo ki noro ba tatam sa iko tui rok rok সমস্যা ta lama rok tei kebo salakya ba kebo nai phekya rok ni tapsu jor tei khada khana kanu nuka ehe takbo ke phan nai phe ko ke phano ko phane kri ko tuma ko sibem ning thong ago ko ning thong tak to BJP sarkar bala BJP ning thong tipra ma thaning thong ko takbo ke phan nai phini kri tam ko ni musu nang ta lama ne tei o lama nang kha ang kisa kaham khlanyani no musong kha bahike hamba sarai rok bo school thanani kostong bai kha hangka iko gari gura bo thanani kisa kostong bai kha obon bagita kekamakak no kakak rok ni bage block lai oko mandai at the block ta bo bahai rok matong ni nojoro bo bahai rok samung koimung tong iko bunyang ba oko emila rok thangya ko nai himbla jingyang bo current tui bo nai pheya lama tui bo nai pheya tabu ko taksa point ke phan phane phine kire tipra sa bahai tong arani lama bahai hene na phine kire abano ni koimung tong na kisa sa phai nei phetun heda na ni mung tam ko ani mung puspar matha gara de takro baba hai rok mo nojoro kalai tong baba hai halok ta su jorte lama to bo santha ko bo utla nong tongkha lama hamya yang to kungma boro yang tila subo o lama rok thiging ya balok jak no bati haike ko nti heng thango norong nukhana koi mung tam to na lama ni bagai koi mung tam sungba bobo no dati phat ka lama rok no kisana ye je kas proshashan chalnai rok boro durisho kaham kai dati phat khai rekhai ba sini bagai belek kaham ngai ta ni mung an mung Satyaranjan Debarma parakhe para oro Kali Shankar hambai ya thangmani ba beng thangmani lama o lama hangkai yang dike NID thango NID yang jirania o lama khumullang raina khumullang jirania NID o yati bang thangmani nong nabo go
ti ferani baza thang o jaga ti ferani baza thang Yangkai yang kayang sino zamnar para ti thang ayang debra thang mura bara ti ayirani baza te thang nong alkan bung tama alkan bung o elagani mong kai gaw sabano kai sauda sino ba blok ke blok ng manai tini to haiduk pakai belek kenyo wan ama sisa oba hai lama rogo boba hai rok to kana nong ni jingjal tai boba hai osubida rong to kana lama rok lama ni jingjal ngai to aber kotor kan der অবস্থা তো jak segango ang ni jin ani borong tu go kelangi daktor thangman thangbar to hai ru gagen thanga ko ba bazar thangbi kasen sini badi jani oto thangmani bo bazar khaibe ni ji phanya ga ba ani logini borong daktor punugo yang te wan sang wan ji ngono to jaiban samani je nonga la hanya hanya sunai teksimisi bisimbar nai lamarok kelai jauh jago thukul balu tongo haka khalai jago sagani bering nos tongana ni chawo jaga tui malia ponte buskang rasut aru sin tin lai maka jeter tu khai lama wan su phalai mani lama kaham ko sum nogon thamman kamo hingga to o lama bisi besoro ka kana ba hai pis khai kalamani pore tabo ba amari fighting ta cha haga petal ke ta cha kaham ke jate bisi baloka 6-7 বছরনি ন কে বালক জানি থানা কা বালক যা ओमफ्राय आबोनता बुनियाय नगले एमएलए थांगुरि नायफु मन्दिरावबो थांगुनि खानाव काबु सुजरा लामा रंनि तियै बा एलेका खामगय तियै द जोंजो साइमे एफोन कि सरक ताबो थाङै हिम दंनाय रक बरंनो फाइमेन थामै सिने मुले फाइरक नि नुखाजै जाखामु नै खावस वानसं माता nuja ta piro faimani hingga chuto amoto gari gura sakhamni sibigya oroni rungsrung tongnai rok tai rung phirngnai rok to alka jagani phainani obo hairo kunu jingjalago to tong example rok phaimaya to phirngnai rok phaya faimani somi mate sokaya ni borno koi sapayo lama rongi bagi tabu to watini season aso chuwago to bona sanani borno apa ko sargani se 자기를 개통내라고 마스터랑 거봐 라마 하면 살만 되면 되게 세간당 너 그게 그냥 문이 셔도 먹노 이스콜럭도 바로 레크도 말안 나가는 거예요 tabuk to kebang mano tipra saroko kisimisa lakai rok nakare gari gura palayo bike gari palayo auto rok se palay jabo obrong ni obostha ka o lama rok bo bahero bike gari tau bike samaro o laman tinno kon problema जों हाइनक न बुङो सामथां सानेरा मिसिंद्रो नो ना लामा तां सुनांगे बे बाकी रांखांगे दे फाइस नांगोन लामा रक नो बिमा सादा बर नो आबा सरगाना थां साइदि बर सुनामनाय बरबो सादि देनर रिं लगी संगे जों नंग लगी थांगोन जों मासु सिबो नै मा सादा अ बाइक संगे रक नो जों बिरंग नो आफों सालांगो ताबा थागुरो नै लामा रक सानगेना aman thani bagile obo hai lama rong ni bagile tai bo hairoko koimung rok tai bo hairoko phunna rong nang nai sai bo phaija ge salam janai itu lama senang bai lama sanai lama yang lagi gitu di gaham rok bo manang kakai sini gramo saung di sikai tong rok ba sai kam lawan sumba o khetor rok mai borani soi mate jora di bikro mangka kai yango mura khali rok man jaga rok robar rok se kai kha ba gasung sung musung mani ta kamini ki sok tong rok ba yin mung kha dadi ani mong kito el garoto jangire ingje to no sini bayo mung thoi ro bisro o parani amo sibe jumna parani hambai